luckna iba aphaba wapau ahanba saruk. Nungsiraba Theophil aikoigi irakta thokraba thodok-sing adugi maramda khangnanaba mi ayambana wareng lengduna inai. Laisem-ngaigi ukraba amasung madugi maramda takrabasing adu ngaktadagi makoina irambani. Haukraba matamda thokraba achumba thodok-singdu kaihandana mathang manaw naina ibadu nahakkidamak tongjabani. Aduga aigidamaksu afabani madudi nangonda khanghankraba achumbasing adu nahakna wakhal tana khangba aina pambani. Herodna Jehudiagi ningthau oiringaida Bijahagi porohit mathang manaw oiba Yakariya kauba porohit ama lairami. Mahaki nupi Elizabeth adu Aarongi sagaidagini. Makhoi animak Ishorgi mangda chumna amasung wayal yathang pumnamak ngakna chalami. Makhoi macha poklamde maramdi Elizabeth chaboktabi oirami. Aduga makhoi animak chahi yamna lirami. Noma Yakariyana ningna sangda purhitki mathau tawnaba pali thoklabada Jehudi singi chanabi matung inna lana pungda changlaga dhup katpagi thaudang adu mangonda tarami. Mahakna maduda changduna dhup katlingaida mayam pumnamakna mapanda haijaduna leirami. Dhup katliba lana pungi yet thangbada Prabhugi dut amana leptuna mangonda uhalami. Zakariyana dut adu hek ubada langtak nare amasung akiba pokle. Maduda dut aduna mangonda hairami. Kiganu Yakariya maramdi nahaki haijaba Prabhuna tabire. Nahaki nupi Elizabeth na machanupa ama pokkani nahakna mahaki maming John tholu. Mahak pokpada nahak kayada haraw nungaygani aduga mi atay na su kayagi matik haraw gani. Maramdi mahak Ishorgi mangda matik jaw gani. Mahak yunatraga mayay ka bapot karimatta thakloy. Mahak mamagi puknungdagi thawai asengbana thangani. Mahak na Israel macha ayambabu makhoigi kanbiba mapu Ishorda pushinbigani. Mahak Elijahgi thawai amasung pangal na mang thagani. Mapaga machaga tinahangani haiba indaba macha singbu achumbada chingbigani. Prabhugi numit adugi damakta mahakna thaurang tawgani. Yakariyana dut aduda hairami masi aina karamna khangadage maramdi ai ahal oire. Aigi nupisu chahi yamle. Dut aduna khumlai. Ishorgi mangda lepa Gabriel aini aphaba wapau asi puduna nangonda takpinaba Ishorna aibu tharakpani. Yengo thaudok-sing asi thoktriba phawba nahak tuminna laigani amasung wangangba ngamloi. Maramdi matam aduda soiduna thunglagadawba aigi wasing asi nangna thajade. Miyamna mapanda Yakariyabu ngaiduna leirami. Mahakna manungda kuithana laikibaduda miyamdu ngaklami. Mahakna thorakpa matamda makhoida ngangthokpa ngamlamde. Maduda mahak manungda uhanbiba ama fangle haina miyamna khalami. Wahai ama fawba ngangthokpa ngamdana mahakna makhoida makhutna ingit tawrami. Mahaki thaudang loirabada mahak mayumda hankirami. Matam kharagi tungda mahaki nupi Elizabeth mironduna tha manga chupna yumdagi mapan thoklamde. Mahakna hairami haujikti Prabhuna aibu aroiba sida chanbire. Amasung miyam mangda aigi ikaibadu lauthokpire. Elizabeth miron ba tha taruk surabada Galiligi Nazareth kauba saharda Ishordagi Gabriel du tharaklami. David ningthaugi daharada pokpa Joseph kauba nupa amada waloina khrabi asengbi leisabi Mary aduda dut adu laklami. Dut aduna mangonda hairai. Yaifau thauzal fangbi ibema Prabhuna nangbu loinabi. Mary na wadu tabada ngaklami amasung karamba mikau michano haina mapukningda khalami. Dut aduna mangonda hairami. Kiganu Mary Ishorna nahakpu thauzan bire. Nahak khoji khada mitamduna nachanupa ama pokkani nahakna magi maming Jesu thondadawani. Ibungo ase matik chawgani amasung punghen henba mapugi machanupa kaugani. Ishorna mapa David ningthaugi singhasan pibigani. Ibungona lomba naidana Jacob ki darada pangani. Amasung mahakki laibak adu lomba nairoi. Mary na dut aduda hairai aidi yum pandribini masi karamna oiba yagadage. Dut aduna mangonda khumlai.
Thawai asengmana nangonda lengthabirakani Ishorgi pangala nangonda laibigani maram adugidamak pokadaba angang adu asengba Ishorgi macha kaugani yengo nahaki mari mata thokpi Elizabeth nasu khanuthangda mirole Jabok tabi hairami mahakna mironba hojik tha taruk sure Ishorgi mafamda oithoktaba karishu laite aduda Mary na hairai Yengbiyu Prabhugi nanay nupibu nahaki wahay matung ina aingonda thokpa oishano adudagi dut aduna mangondagi chathokirami Mary na thunamak thaurang tawduna Jehudiyagi chingi lamda laiba sahar amada thuna chatkirami mahakna Sakhariyagi yumda changduna Elizabeth pu khurumjarami Elizabeth na Mary gi khurumjaba adu tabada mapuknungda lairiba angang adu chonglami Elizabeth na thawai asengbana thalladuna khonjal wangna laurami Nahak tinupi singi marakta thaujal fangbini Nahaki khoji khage mahai adu yaifabani Aigi Prabhugi mamana aingona lengbirakpa ase aibu kayada thaujan birabano Maramdi nahaki khurumjaba adu tabada ipuknungda lairiba angang ase harauna chongle Hajarabi nupi adu kayada harau jabano Madudi Prabhudagi phongdokpi khraba wahai adu chumna thokadaba makni Mary na hairai aigi pukningna Prabhubu thagatre Aigi thawaina aigi kanbibu mapu Ishorgi mafamda harauzare Tolaba nanay nupida ibungona yengthabire haujiktagi hauna mi pumnamakna aibu yaifabi kauragani Ibungo mahakki ming asengbani Ibungona mahakpu ikai khumnaba miron khudingda ibungo mahakki nungshiba lay Mahakki pangalaba pambom tingthokpiduna makhoigi chauthokjaba thaurang sing ichai chaikhaibire Bungo mahakna fambaldagi matik leiba ningthau singbu inthabire aduga atonba singbu thangatpire ibungo mahakna aram khaurangba singbu aphaba potna thalanbire aduga ina khunba singbu khuthangna thadokpire ibungo mahakna aikhoigi ipa ipu singda wasak piramba adu ngakpire manai Israel singbu pangbinaba lakle ibungo na Abraham amasung mahakki darada lomba naidana nungsibiba ningsingbire Mary na tha ahumlom Elizabeth ka loinana leiramlaba matungda mayumda hankirami Elizabeth angang unagadaba matam suraduna machanupa ama poklami ahaki kairui laikai amasung sagai natai singna Prabhu na kayada ngakpa thaujal mangonda utpire haiba tabada makhoi mayamna mahakka loinana harau minarami angang ado numit nipani surabada unkaknaba puraklami amasung mapagi ming lauduna makhoina angang adugi ming Zachariah thonge taurami Adubu mamana khumlai magi ming John thongadabani makhoina Elizabeth ta hairai nahaki sagaigi marakta ming asi kauba kanasu leite aduda makhoina mapada ingit tawduna mabu kari ming thoningbage haina hanglami Zachariana inanama korbak ama niduna magi ming John kawi haina irami maduda makhoi pumna makna ingak ngakle Kudak aduda Zachariagi machin maray thadok piduna Ishorbu thagat chaduna amuk hana wa nganglami makhoigi kairoi laikaida ngakna kinarami thokriba thaudok adu Judagi chingi lampum namakta inin ninkirami angang asi tungda kari oiraga ba haiduna atabak bipum khudingna magi thamoi nungda khanduna hangnarami Prabhugi matik magi mathakta laibirami Johongi mapa Zachariah thawai asengmana thalladuna Ishorgi wa phongdoklami Israel gi Ishor Prabhubu thagatlasi maramdi ibungo mahaki mi singbu kanbinaba lengbirakle ibungo mahaki manai David ki darada aikhoigi damak kanbiba mapu ama thabirakle Ishor gi wa takthokpa asengba singi machinda mamangaida phongdok hankibagumna aikhoibu yeknaba sing amadi aikhoibu tukatjaba pumnamakki khuttagi kanbinaba aikhoigi ipa ipu singda nungsiba utnaba ibungo mahaka asengba lepnakiba wa ningsingnaba Aikhoigi ibudhaw Abraham ga loinana wasakkiba matung inna aikhoibu yeknaba singi khuttagi kanbinaba amasung akiba laitana ibungo mahakpu thaugan tawnaba ibungogi mangda aikhoigi punsi chuppa pukning sengna amasung dharma chenna leinabani angang nangbudi ihen henba Ishorgi wa takthokpa kaugani ibungogi lambi thorang tawnaba Prabhugi mangda nangna chatkani Bungogi mi singbu makhogi pap kokpiduna aran khubamgi lausing pibinaba aikhoigi Ishordi ngakpi haiba amadi kanbi haibani targadagi numitki mangalgum nganbinaba kanbibu mapu ama aikhoida tharakkani ingthabagi lambida aikhoigi khongthang chingbigani
ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯖꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯛ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫